Николай Михайлович Рыкунов бу юбилейнай сылынан биһиги Ньукулай аатынан киин библиотекабыт көҕүлээһининэн кини хоһооннорун ааҕыыны бу саҕалаан эрэбит. Кини туһунан оттон биһиги бары билэбит кини улахан поэт киһитин. Кини Нам улууһугар Осуу уота литературнай түмсүүнү 1967 сыллаахха тэрийэн, бу күн бүгүҥҥэ дылы кини тэрийбит Осуу уота үлэлии-хамсыы сылдьар. Онон бу Осуу уотун чилиэттэрэ кини суруйбут, айбыт хоһооннорун ааҕыытын саҕалыыр. Кинигэлэрим Кыс мас буолан кыстаммыт, саһаан буолан сааһыламмыт, кинигэлэрим, күн инилэрим, кинигэлэрим, күндүлэрим. Сыралҕаннаах сарсыардабын сытайаннар, сандаардаллар күрүлгэннээх күнүскүбүн, күүһүрдэннэр күндээрдэллэр кинигэлэрим. Өбүгэлэрим, кинигэлэрим, өлбөт эрэлим. Кулаат тимир куйахтаахтар, алтан көмүс ардайдаахтар, һинньэ оһуор симэхтээхтэр, кып-кыһыллар сарыаллыы. Кинигэлэрим, өбүгэлэрим, кинигэлэрим, өлбөт эрэлим. Кыс мас буолан кыстаммыт, саһаан буолан сааһыламмыт кинигэлэрим, күн инилэрим, кинигэлэрим, күндүлэрим. Аламай күн сыралынан доҕоттоор, 2021 сыллаахха Отуу уота улуустааҕы литературнай түмсүү айбыт аҕата, биллиилээх поэт, суруналыыс, биһиги бары киэн туттар биир дойдулаахпыт Николай Михайлович Рыкунов төрөөбүтэ 85 сылын туолар. Бу үөрүүлээх түгэнинэн кэргэнин Евдокия Ивановнаны, кыыһын Майя Николаевнаны уонна Николай Михайлович Рыкунов айымньыларын сэргээн ааҕааччылары бука барыгытын итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит уонна Николай Рыкунов айымньыларын билиһиннэриигэ кыттарбытын көҥүллээн, биһиги Отуу уота түмсүү бары чилиэттэрэ олус үөрэн-көтөн туран Николай Рыкунов хоһооннорун ааҕабыт. Николай Рыкунов Күөх тунах Унаар дойдум Улуу Сойуус устатынан долгуһуйан, кэтитинэн нэлэһийэн, муора буола дьалкыһыйа, мотуок буолан килэһийэ, күөгэлдьийэр күөх хомуур. Ийэ сирим иитинэн иэнигийэ тэнийэн, ибиирбэхтээн фонтанныы, ыаммытынан үүтүнэн илгийэр сылаас самыыр. Ача тунах илгэтин улуу күүлэй тэлгэтэн, көмүөл күүс-уох түөлбэтэ, эйэ, үлэ түһүлгэтэ, дуолааннаахай ходуһа буолла дойдум киэлитэ. Сылыбырас кынат курдук Урал хааһын уҥуордаан соҕурууттан олом хоту суһумнууллар хотуурдар Дьоллоох дойдум томтоһуйар чулуу ньуурун тухары кэчигирии лардаһаллар кэбиһиилээх отторум. Балтика кытылыттан бааллыы саба халытан балаһа долгун субуулар көҥүл дойдум үөһүнэн күнү көрсө күүлэһийэн арыы сүөгэй алланнар быйаҥынан ааҕыллар. Нухарыйбат уот кыһа уйгулаах кыымын иһэн, толомон аал үлэ күнэ күөх чыпчаал быйаҥы баһа, күргүөр сайыны быһа. Кураммакка күлүмнээн, киирбэххэ киэркэйэн, иилии кыйа эргийэр ийэ сирбит киэлитинии биир кэлии үлэ күнэ. Карпат хайа тэллэҕиттэн хампа күөхтүүн аргыстаһан, хара муора биэрэгиттэн ханыы билэ тардыһан Карпат хайа тэллэҕиттэн хампа күөхтүүн аргыстаһан, хара муора биэрэгиттэн ханыы билэ тардыһар. Ийэ сирим иитинэн иэнигийэ тэнийэн, ибиирбэхтэн фонтанныы ыаммытынан үүтүнэн илгийэр сылаас самыыр. Россиям устунунан, Украинам ньуурунан, унаар дойдум устунан, күүлэй хотуур кустугунан күлүмүрдүү суһумнуур күөгэлдьийэр.